be my faith, living in love. I am covered by His blood. Jesus has rescued me. On Hauia, amen. Sing it, band. Sibayan, tangay may lungayin. Hallelujah. Yeah. Fai le Samoa na ngalo. Wa I te foi malama na saua. A o tu mai foi se sae le tapui tea. Wa la seu Samoa I fe au motu ke pe o le upo fai le mavaenga na tu la sa. E ai leo le manatu le nei tau. Wa fua ono le lofa maleanga le leo le tua. O mamori mai ai le soifua. O la fionga le tamaitai parmia, la fionga Fiame, Naomi Mataafa. O le taitai o Samoa. I le nei tai au fou, le tai au totoa, ma le tai au manino, ma le tai au matango fie. Le aso na whaia Jehova tātou te oli ma fie ai. Le foi ua, whawhisanga I sengaula. A ua taitai o le karesia. Ia e maise le paia ma le mamalo le karesia wa whangapoto le nei tai au. Ia leo wa utele ai le malai matangi ala lua. Tua o sinave maulu mato tua. Ia a fio ai alo sina whale tolu ma le mainga lepa. Natu lea, ia e ao na motu le pā wa iloa. O le vi inga o le tua, ia tātou te fiu ai sula e le lilo e le lana. E mole sila fia e lau fionga le tamaitai pārmia. Ia o leo o mai le karesia le Worship Center Christian Church Worldwide. Mai pat se via le tua. Ia na au vasa mamau mai ta fai fio le lalolangi. O lo a fio ma papa au ai. Ina ia mafuta le nei tai au. Ia wale a mataina o lana polkalami. Lua sul lima tausanga. Ia o le wha uma le aso nei le atoanga le lusul lima tausanga. Talo na whawai le karesia. Ia, mo lo si le fia. Le toi nama le laina o mala au le tua si matu taitai. Ta ma apostolo ia Miriamu ma foe. A o lea ua mae o na whaile filifilinga le karesia le nei. Ia mata aile fo a moe le nei aso. Ia lea ua filifili le tua iala ile na karesia. Le sunga ia pasta to uta aroli. Ia o ia lea o whai mataitai o le karesia a le Worship Center Christian Church Worldwide. Ia o mea ia au na e si le fia e lau fionga. Ia o lo iai fwoi le wha moenga. Ia o le a whaisa mātou savali, wha manatu ai ma whaile mātou grand opening o le mātou whale tapuai. E o na e si le fia o le mwhai o na awai mai la tau, tau sanga na te nei. Ia ona o le whenga iai o le lalolangi, ia ma le whamai o le COVID. Ia leo wa maua le nei awa noa, ia wa fio matala au mai ai le pa ia o le karesia. Ia se fia foi I le ngā ruenga wa maea o na fausia. Ia pe o nai mea ia, tae au, o le atatala i le konferenisi o le anganga pa ia, o le atatala i le karesia, ma se pati vi ia Yesu. Ia, sa matukatala le whawhiloa I ai le fio mai o lau fionga. Ia o le tatalo a le kalesia. Ia maua pēa soufina ngalo. Maua lau tō wha mai le atua. Ia wale taitaina o si o tātou o tunu. E le whaingo fie, a awali tia le nganga pa ia.
Ia na tonu le fa ngofie. Manuia o faiva. Ia manuia foi ta mare kalesia. Ia manuia le tai au le lofa malang le leo le tua. Ia le la tua tu le sunga le tai. Ia mosina tatalo a mata il tatu fa moe i le nei tai au. O na fai leo se saunoanga le tai o le tatu malo le fionga le tamatai parmia. Ia na fanga solo le tatu por klami to me sa pati pe fa wa malama. Ia le ri. Ya. Na may mua sa patpatela ya Yesu. Mas patpati ya Yesu. Ya. To ay si sa patpatela ya Yesu. Ave sa walanga ya Yesu. Hallelujah. Jesus. Ya. Ya. Facing tatu tu la ai fa lo mari. Tatu tai tu ai paso vediamo. Fo sin tai mi an tatu amatele fa mi mo. Aftai lo matou te mapa iai. Yesu ke riso lo matou li faola mise lo nganga pa ia. Lo fio le menei ta ina mai matou. Mai se foi ta i ol malo. Ya manau e kalesia matou umo por poto me nei tai au. De nganga fa aftai ma le inga e fo ia te oi. Nga luenga sanga lue mai la o ona Apostle Williamu. Wa e vala wina. Leu lo i fono nei o faia talu mai lo lona fo iatu oe lo mato tu aftai lau wala au pa ia wa ia lewa mato mai ele kale sia nei taimi ha manatu nga luenga de faia vidiam o le vi inga fo iatu oe mai sa par pati le tu. I will lift up my hands and praise you. I will lift up my voice, sing hallelujah. Everything that is on earth will worship you. And sing and fire.
Wina nei tai au, whaftai se tau matango fi. Ya, whaftai e le whatasi mai o tai tai o le matou malo. O le tatalo lava ia whamanuia ia wa ona nei. Le whioga le palimia, kapeneta ma le malo. Ya, mai se le atunuu Samoa. Matou le Worship Center Worldwide Christian Church. Lea ua matou usuia le fono. Ya, mai se le tatalaina po i o lo man. Whaaftai atu ma le vi inga e fo i ate oe. Aftai tai mai o soifua o lau e kalesia, mai atunu SS. Lea ua matou potu. Okas matango fiol nei tai au. Ona lo iai. Ona lo awai. Le ai se mem fai matou. Pe ana le iai lo o lofa tunoa. Lau puipuinga. Lau foai. Aftai ta inga lo nganga pa ia. Ya matou sauni mo le solo, ma le porkalame o le neias. Tai mai lo nganga pa ia whamon more. Pui mai whamon more. O le vi inga e fo i ate oe. Toi mai sau tau longa patini. E le swafo Jesu Christ. Amen. Amen. Malo whaftai, ia leo ua motu langi le whamua le nei tai au. Ia o le teimili nei, ia wala awatu mo le anganga whaloalo i lau o fionga le taitai o le malo, lau o fionga le tamaitai parimia, ia mo lau saunoanga whalai au o wale ka le sia ma le whamoe, ia to e masitatu pati tele vi ia i le tua, ia lau o fionga le tamaitai parimia. O lea ua suruia ulu whanua i le malama o le nei tai au fou. Ai ngā fua le ata ma tutongoa e le sau o langi e pua ina mai le so e fua lau le lei si o tātou watunu. O le aso e mafua ona o le atua. Ua tini ma tau nuu le wha moe na tuulangi ona o lona wha maoni. O le mea lea, tātou te moli mau whātasi, e le lei lava, le atua. Ea, lau sunga i le taitai o le sauninga. Le paia o le nofo whawhiangainga whapea tūla ngā tofi mamalu, o le Kalesia Worship Center Worldwide. Ai mai se le paia mawalunga o Samoa o tātou whaitaulanga whātasi le nei tai au, o te whātalo whātu. O lea watu le whaila, a wale ala ma le mila, o le maunga paia le atua e tāpua iai lana whanau. O le vi inga ma le whaafitai e foi i le atua, a wā o lea ua tātou pati le whaai unga manuia o le nei ngā luenga tele. O te mautinoa, sa tau fuafua ma whaatatau le nei whamoe le tele o tausanga. Talua na whaavae le Kalesia. Sa o tō mumoli le atua le manaonga, mo se malu e tāpua iai. O lea ua tau nu, o ai ea e mafuai. O le atua whaiva venga le nā, o ia na fua ina, le tamau a inga, ma le sosia, i o tō au. O te whaafitai, i taitai o le Kalesia e maise le soifua finau o le sunga i le apostolo i aviliamu mafoe. Ua whai ilangi i le fōlaunga, ma le loa o le Kalesia au au. O lo o tau soifua o foina atu e au auna i le atua, e le o tele i le tino mai o le nei ngā duenga. Sa ia i whawhita auli, e le tau ngōwhie,
Atoa ai ma le tele o taimi na mo mia e wha taulanga ina ai mo le ngā duenga. Wha aftai le wha totoa, wha malo le whai taulanga. Ia vea au e whai masui o le tātou malo. E momoli e tuai wha manuianga mo le kale sia o na wha moe moenga i le vai aso le anga i atu iai. Ia manuia le tofinga o le sunga i le taitai o le kale sia ua filifilia. Le li fai fe au i ato o talo li. O le talo, ia manuia le ngā duenga, ma ia so fau le taitai inga o le kale sia e pei o na whaavai nai. E whataua pea le tātou malo, le tapu e ina o le soifua tāpua i o le atua, e le nei atunu. O Samoa o le atunu kerisiano, ma e le se e ese au nei ma le tātou whainga malo, i whaasino manga o le tātou whaavai, e whaavai i le atua, le malo tuto tasi o Samoa. O le lao fo i le nei, o te mamoli atua i le whaftai tele i le pai o le kalesia. I lo o tau whai tatalo, mo le malo, ma si o tātou atunu. Tātou te le mawhai se mea, pe a whai e le awai mai le atua. E whapei lao Yesu, e le mawhai e la lao le vine o na fua, pe a whai e le pipii i le vine. Le pa iai o le nei tai au, le vasenga o whawhianga inga ma ti akonu, le au tatalo, ma le vasenga o misionario le kalesia. Tātou whamarolosi le tātou wala awina, ma le polo a inga tele watu ina mai mo tātou. Ina ia papati so atu i le suafo le tamaa, ma le alo, ma le nganga pa ia, ma whai nuu umalava mo naso. Ia manuia le lolo le kalesia i tangata lotu uma, i Samoa nei ma atunu e mamau. Ia wha manuia mai le atua i le tatalaina o le nei ngā luenga tele, ai mai se tofinga o le taitai o le kalesia au au, wha apea na whonutanga i le nei vai aso. Soifua mai e manuia. Ia, manuia foi le sunga le taitai o sauninga po le sunga le matu taitai. Ia, manuia le lo le kalesia. Wapele le to tai tu maausa matu tala na ufionga. Ua e fio mai ia e wha a mataria lo ia le nei wha moe moe. Ia taua na whai taua ne ai. Ua iei se wha alo longa mai le kalesia. Ia mo lau fionga le nei tai au. Whaftai foi ua leo mai le sia wali ia le kapeneta. Se manua te lea toi ma se ngau o le kalesia. Ia ale nei taimi. Ia lea la mamoli atu la matu le uia ala le. I isi tūlanga. Ia taua si te utusi lea. Ia tu watu na e lima afeta la. Ia mo lau fionga. Ia mai se pati. Ia whatai malo matu leo. Yeah, we love you and God bless you. To faso i fua Samoa. So matou vale dei ma sunga i tai o le kalesia. Ia, whaftai lava i li. Lau fionga i le fufonga le aso. Ia, lau fionga fo i le li fai puli. Te le lopo fai sau tofi fai au le kalesia pele. Ai whape nei, whai tele le whaaloalo. O lea ua tau le whaaloalo ua utalia. Ai whapea. A mataia le whai ngā taulanga nei aso. O lea ua o mai. E fo isi me alo whale malo e lima whetala. Au lau taulanga. Lea la a matai le aso le nei. Ia e lima whetala mo le kalesia. Ia, manuia le nei aso, whaaftai. Ia, aftai to wha tupu ma to wha i le tua. Manuia le tua. On hauia, amene. Sing it band.
Oli, oli,
wa tau mai Hurricane Sembo mai Crusaders se vaenga kala sete ya basta tui ya vaenga kala sete ni sina ya leo la tatu basta amosa ya bala to vaenga ya o basta kuso basta sepiliano ya mesore totelo el tatu malanga mai ya kilani ni sina au sai fo ya o tatu malanga tona tonu mai ai na o le tina le kalesia le tina ya le vina mafo e o le wata no mai ya ele nei tai au
Dai mo dei fame to ofie. Oro mo bago, vai pa to oro mo bago. Ya, ma do te ma tu adesso ma te sai. Posso vediamo. Ma tu lo tu mo dei fame. Quando vai no cara sia no bread op. Oi, ma pode vai ver. Não vai ma nossa tu no. Eu ma tu. Ma tu ina ma na vai pa no loco ali. Pa tu ina ma pa mo. Abele vai tomar parte dele. All the glory forever and ever. Ya, ya con más aleo, ya con acá. Jesus Christ Mission Churches Worldwide Campus. This church building and headquarters is dedicated to our Lord God Almighty. It was officially opened by our founder and chairman of Mission Churches Worldwide on the 30th of April, 2023. May the name of our Savior and Lord Jesus Christ be glorified forever and ever. Amen. Hallelujah. Praise God. Anja con papaguia na solua. Maia le taenga sabringa hip hip. Hip hip. Asimo Yesu hip hip.